Habang sa mga aki na magkaigwanin pamilya, mantang siniguro kan gobernador na padagos ang paglumdum asin malasakit sa nasabing sektor. Telong persona kaibahan ang sarong barangay Tanod kan Purok 1 Barangay Sabang, Legazpi City ang arestado kan Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Albay matapos ang ginibong operasyon kasuudma sa nasabing lugar. Sigon kay PDEA Albay Provincial Officer Intelligence Agent 3 Noe Brigel, namidbidan mga sospek na si alias Ed, 68 anyos, barangay Tanod ka nasabing barangay, na pinagtutubudang drug den maintainer, alias Utoy, 42 anyos, drug den employee na residente ka nasabing barangay, asin si alias John, 37 anyos, residente kan barangay Mariposque, Pilar, Sorsogon. Sa operasyon na kumpiskar, nasa 12 gramo nin pinagtutubudang shabu, kantidad nin 81,000 pesos, asin man iba-ibang drug as in non-drug paraphernalia. Sa presente, nasa magkakanigong proseso ang mga sospek kung saan kakahampangon kay ni ang kasong pagbalgar kan Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Mientras tanto, sa Giraray po na nakapasar ang Department of Health Malinaw Treatment and Rehabilitation Center o MTRC sa ISO Surveillance Audit na ginibo kanakaging aldaw. Sigon sa MTRC, ang matrayumpo na Surveillance Unit Audit, yung nagmarka sa kalimang taon kaini bilang ISO Certified Institution matapos mo ka ang zero non-conformities. Nagpasalamat ang MTRC sa audit team, maniyamiento kang ospital, quality management representative, mga miyembro kang ISO committees, process owners at iba pang empleyado sa pagmanihar kan quality management system kang institusyon. Mientras tanto, dagdag pa kan MTRC na panagosan sa indang paghatod hindi kalidad na serbisyong rehabilitasyon para makatabang sa pagbabago nin buhay asin komunidad. Ang baretang ini hatod sa Indokan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sarong Facebook user na may pangaran na Nate ang nagpadara nin mensahe kasuudma sa sarong individual na nagpapahayag nin planong pangungulog sa mga estudyante kan Catanduanes National High School o CNHS ngunya na aldaw. Sigon kay CNHS Guidance Counselor Mark Nelson Marso na ipaabot na sa Virac PNP ang nasabing mensahe asin nakikipag-koordinar naman sa Cybercrime Unit tanganing maberipikar asin mamidbidan kung si Isay ang nasa likod ka nasabing patakot. Inasigurar man kan opisyal ang mga estudyante magurang asin mga personahes na mas papakusugon pa ang seguridad sa eskwelahan sa mga masunod na aldaw. Katakod kay ini inabisuhan man kan administrasyon kan CNHS ang mga estudyante asin magurang na maging kalmado asin i-report ang anuman ang mga makadudang mensahe sa mga autoridad imbis na i-share ini sa social media. Magigirumduman na kasuudma. Nakalakop ang screenshot kan mensahe kan suspect sa planong pananaksak sa mga estudyante kan eskwelahan, mantang ipinautubman kan institusyon ang hinay learning modality o pagsuspendir ng face-to-face classes sa mga masunod na aldaw. Mientras tanto, mga tugang alarmaryo may dagdag na bareta sa lado lokal. Pagabang marahing ngunyan kan gobyerno lokal kan Legazpi ang mga paratokdo. Sinabi ni Mayor Siam Ismail na asahan na kan mga paratokdo ang paglangkaw nin cash gift sa Disyembre na imbis 7,000 gigibo na ining 10,000. Ang mayor man na concern kan gobyerno lokal ang pagkapagibo nin mga dagdag na classrooms. Apisar na may dakulang budget alis sa gobyerno nasyonal sa efforts man kanako Bicol, may alokasyon pa ang city government. Kaya nauman na sa mga masunod na aldaw, improving ang mga pampublikong eskwelahan sa Legazpi dahil sa padagos na pagpadaba kan presenting administrasyon. Alarmario, DCGB.
Mientras tanto, mas mahigpit na seguridad sa mga border control points sa Legazpi ipigpapautob kan Legazpi City Police Station. Detalles kan Bareta kay Angel Mustasa. Mas maygot na seguridad ang ipigpapautubunan kan mga personalis kan Legazpi City Police Station sa panganot ni Acting Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Arthur Tagtag Jr. sa mga border control points sa Barangay Buyuan, asin Mabinita, Legazpi City. Objeto ka na sabi nga aktibidad, iyo ana mapagbawalan asin masiguro na wala nin makakalaog asin na malaog sa mga lugar na sa sakop kan sa 6 kilometro o itong 6 kilometer permanent danger zone. Maygot man nilang pigdisiguro na mapangatamaan ang kaligtasan asin seguridad kan mga residente, mga motorista asin iba pa nga posibleng maapektaran kana padagos na aktibidad kan bulkan. Sa presente, pigdisiguro man kana hepatura na maygot ang sa indang implementasyon kan mga polisiya para man masiguro ang kaligtasan ng gabos kasabay pa ang preparasyon para sa disaster response as in public safety. Dagdag na Bareta, Angel Mustaza, DCGB News. Mga tugang nangapudan po si First District Board Member Marian Caroline Sigaso nin mas maigpit na pag-andam asin koordinasyon kan lokal na gobyerno dahil sa patakotin lahar dahil harani ang panahon ng taguran asin padagos ang aktibidad kan bulkan mayon. Sa pinahayag niya sa iyang privilege speech kan ika-49 na regular na sesyon kan sangguniang panlalawigan kan Albay. Sigon kay Sigaso, importante ang kahandaan kan lokal na gobyerno lalo na ang mga nasa lugar na posibleng maapektaran kan lahar. Nangapudan man ang official kan DOST sa FIVOX o kaya DOST FIVOX na pakusugon ang pagtaon ng real-time na informasyon. Magkaigwanin mas detalyadong lahar hazard mapping asin adalan ang pagtugdok nin satellite o field office sa Albay tanganing maparikas ang pagtaon nin patanid sa mga residentes. Ma-implementar nin hinay learning modality ang Catanduanes National High School o CNHS ngunyan aldaw until further notice matapos ang naresibing patakot nin planong pananaksak sa grade 7 asin grade 8 na mga estudyante kan eskwelahan. Sigon kay School Principal Amelia Eusebo, nakipag-koordinar na sinda kay Verac PNP Chief Police Major Kenneth Ding Gutierrez sa pagtaltag nin mga pulis sa bisinidad ngunya na aldaw. Mientras na sa nasabing modality, tinawan ng direktiba ang mga paratukdo na magpadara nin learning activity sheets sa mga estudyante online. Tanganing dai mapindyente ang pagklase asin pag-aadal kan mga ini. Magigirumduman na nakalakop sa social media kasuudma ang sarong bako beripikadong patakot na ipinadara kan sarong user na may intensyon nin planong pangungulog sa mga estudyante kan Catanduanes National High School. Dagdag na bareta sa lado lokal kasabay si Dagdag na bareta mga tugang sa lado lokal. Nasa linya po si Jimmy Nasalita. Daing quarry operation ang barangay Anuling Kamalig alagadan mga tinampo kan na anuling iyo ang nagsiserving agihan kan mga trucks na hali sa barangay Misi sakop Kandaraga kung sa sa area Kandaraga an quarry an agihan paluwa sa quarry site kan mga trucks iyo an mga tinampo sa Kamalig arog kan anuling. Basado kay Kapitan Mia Alimanya, sa kahaluyan marurugado an sa indang tinampo kung kaya naisipan niya na isuwestyon sa sangguniang panlalawigan na tibaad makagibo nin lakdang ang Chairman Committee on Environment sa paagi ni Board Member Brian Arandia na maski dainin quarry site an anuling sa arog kaining sitwasyon an fairman sa anuling na sindaan aragihanin mga trucks dainin share hali sa provincial government. Parti lang ini kan na suwestyon o kun bako barangay an mapasar nin resolusyon pasiring sa sanggunian panlalawigan para mapag-istudyaran lamang an bagay na ini. Dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News.
Nagkaigwapo din voluntaryong ambagan para makatipon nin mga bado. Food packs asin tabang pinansyal para sa pamilyang nasuluan sa Barangay Linaw, Libon, Albay. Sigon kay Libon PNP, Acting Chief of Police, Police Major Christian Brual, katuwang kan sa indang hipatura sa Aktibidad and Municipal Community Affairs and Development Section. Personal na ipinaghatod kan pulis ang mga donasyon sa pamilya bilang parte kan sa indang humanitarian outreach activity. Sigon kay COP Brual, ang nasabing lakdang sarong patunay na ang trabaho kan kapulisan bako sa nanaka-apekto sa katarangkiluhan asin kaayusan sa komunidad, kundi magin sa pagpapahiling nin malasakit asin pagtabang sa mga nangangaipo. Gadan asin dainang bado kan madiskubre ang sarong 28 anyos na grade school teacher kan Ateneo Dinaga University sa Deca Homes, Vispansa, Barangay Pacol, Naga City, alas 6:36 nin pagkabanggi ka sa Udma, Hulyo 19. Sigon kay Naga City PNP Station 4, Chief Police Captain Arnel Azanya, nadiskubre kan sa iyang live-in partner na dainang buhay, duguan asin dainang bado ang second floor kan sa indang o sa second floor kan sa indang residensya ang biktima. Sa presente na arestar na kan pulisya ang saro sa duwang suspect sa krimen, mantang mantinidong at large paman giraray ang saro pang suspect. Padagos man ang pinagigibong investigasyon kan Naga City PNP tanganing maaraman ang motibo kan insidente asin iba pang detalye kan kaso. Mga tugang oras po sa Pilipinas, asin po sa DCGB, Bareta, alas 7. Alas 7:16 nin pagkaaga. Magbabalikan mga Bareta. Makalipas lang ang mga patalastas. Hindi po ang DCGB, Bareta, alas 7. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas, o tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Maugmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan ginubatan sa pamamayo ni Mayor Gemma Ann Onhoco asin kan Sangguniang Bayan ang Longganisa Festival 2026. Kapangang bulan na panunin maugma asin kapakipakinabang ng mga aktibidad na mapon Agosto 1 sundo Agosto 15 ngunya na taon. Day 1, Agosto 1, Holy Mass, Agri-Fair Opening asin opening kan Beer Plaza Pagkabanggi. Agosto 2, Zumba Competition. Agosto 3, Tree Growing, PWD Day. Agosto 4, Youth Service Day. Agosto 5, Peso Job Fair sa Ofracio Pavilion. Agosto 6, Bloodletting. Agosto 7, Ginubatan Got Talent. Agosto 8, Ginubatan Bodybuilding and Physique Showdown. Agosto 9, Ginubatan Half Marathon asin pauragan sa Ginubatan Kickboxing. Agosto 10, Ligtas Tigdas Program asin ang pinakaabangan, kulinarya asin longganisa Budol Fight. Agosto 11, Street Dance Competition. Agosto 12, LGU Program asin Services Orientation for Barangay Officials. Susundan kan Youth Day. Agosto 13, Civic Parade and Seniors Citizens Night. Agosto 14, Airsoft sa Oval asin Procession sa Banggi. Agosto 15, Agri-Fair Closing. Holy Mass in honor sa patron saint of Our Lady of Assumption. Tara na, pasyar na sa Ginubatan. Agosto 1 hanggang Agosto 15, Longganisa Festival 2026. Longganisa, Ginubatan, sarabay sa kauswagan. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Good news mga kapitbahay!
kayang-kaya mo na bumili ng iyong dream appliances. Mula sa modernong kitchen appliances, efficient washing machines, energy-saving air conditioners, at ang pangarap mong smart and Android Google TVs. Lahat ng yan ay nasa RRS Marketing. Ining high-tech, branded at latest na muyang appliances. Naku aming hulugan sa RRS Marketing. Ang swak sa budget na bagong refrigerator namin, nakuha ko rin sa RRS Marketing. At di lang yan, sa mga warranties, wow! Sulit na sulit! Pwede sa inyong school, sa bahay, sa opisina at sa inyong negosyo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na sa RRS Marketing region-wide. Durable, sulit, di kalidad, at abot kayang appliances. Sain ka pa! Siyempre, sa RRS Marketing na! Basta appliances, sa RRS, yes na yes! Ready to experience exciting rewards and luxury gaming. With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Maugmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan Libon Albay sa pangingenot ni Mayor Attorney Mac Saison asin kan Sangguniang Bayan ang sarunggulan na selebrasyon kan Paroy Festival 2026. Ini sarong pag-onra sa mga paraoma sa kasamahan na patron kan Banuang Libon na si Senior Santiago El Mayor. Asin man ang pagpadagos kan tradisyon asin pagpapasalamat sa mahal na Diyos sa masaganang ani. Kung saan ang Banuang Libon midbid bilang rice granary sa Albay. Libon Paroy Festival 2026. Santiago del Libon. Ang mga aktibidad iyo ang mga minasunod. Hunyo 27, Miss Libon Guenyo. Hunyo 30, Kurit Libon Guenyo. Hulyo 9, Boxing Tournament. Hulyo 10 hasta 12, Pickleball Tournament and Albay Marathon. Hulyo 15, Blood Donation as in Traslasyon. Hulyo 16, Opening Ceremony and Cultural Presentation, susundan in fireworks display. Hulyo 18, Fiesta sa Maynila Drag Race as in Mountain Bike Race. Hulyo 19, Senior Citizens Night. Hulyo 20, Festival Job Fair. Gabi kan Libon Guenyo as in Zumba Contest. Hulyo 21, Agri Fair as in Carabao Parade, mantang sa Banggi Iyo and Farmers and Fisher Folks Night. Hulyo 22, Kasalang Bayan as in Youth Night. Hulyo 23, Civic Parade as in Miss Libon. Hulyo 24, Procession of Barangay Saints. Hulyo 25, ang aldaw kan kapiestahan kan mahal na patron St. James the Greater, Senior Santiago El Mayor. Sa ngaran ni OIC Tourism Officer as in Festival Coordinator na si Miss Cassie Abila. Happy Paroy Festival Banuang Libon. Santiago del Libon, namumutan niya mong patron sa saimo. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. DZGB Barreta alas 7. Mga tugang oras Pilipinas, tigdi po sa DCGB Barreta alas 7. 23 minutos makalihis ang alas 7. Umidabot po sa 7 milyon na pamilya ang nakinabang sa libreng bagas na pinidistribuer kan gobyerno sa iraram kan bagong Pilipinas Rice Program. Sigon ka Executive Secretary Ralph Recto, makusog ang tugon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na sigurohon na daing mawawalat asin daing nagugutom na pamilyang Filipino. Kanakaging aldaw, pinanginutan direkto ang distribusyon ng tig
kilos na bagas sa 55,000 na pamilya sa Oriental Mindoro, kaibahan ng iba pang serbisyo kan gobyerno. Sinabi niya na kaibahan sa inisyatiba kan Marcos administration ang pagbakalin bagas hali sa mga paraoma na nagpapakusog sa dubling benepisyo kan programa. Ang libreng bagas para sa nagitios yung inot ng piglansar sa Metro Manila asin ngunyan pigusulong sa probinsya asin sa bilog na nasyon. Ipapadagos kan Senate Blue Ribbon Committee ang investigasyon sa pigsasabing flood control scam sa pagbuelta kan sesyon kan Kongreso sa Hulyo 27 sa oras na formal nang mabilog ang komite, sigon kay Senator Erwin Tulfo. Sa sarong entrevista, sinabi ni Tulfo na dai pa pwedeng magkondukta nin pagdangog ang Blue Ribbon dahil kaipuhan nang maidesignar ang mga miyembro kaini sa primerong aldaw kan sesyon kasabay kan State of the Nation Address o SONA. Sigon sa senador, kaibahan sa mga primerong tutukaron kan komite ang issue kan flood control projects. Alagad ipinag-insistir niyang dapat magkaigwanin mga bagong personalidad na papanimbagon asin bako sa nang mautro ang mga pangara na dati nang naimbuelto sa nainot ng report kan Blue Ribbon Committee. Sinabi man ni Tulfo na mapautob siya nin mga bagong regulasyon sa komite, kaibahan ang mas makusog na beripikasyon kan mga affidavit asin pagbabawal sa mga surprise witness, tanganing maging mas matanos ang mga pagdangog. Mientras tanto, mga tugang nagpatanid pa ang Bureau of Customs sa BOC sa publiko laban sa love scams na nanluloko sa mga biktima na magbayad in kwarta para sa parcel o regalong ipinadara hali sa ibang nasyon. Sigon sa ahensya, ordinaryong nagpuon ang scam na makipagmitbidan sa social media, messaging app, online dating sites. Kapag nakuha na kan scammer ang tiwala kan biktima, sasabihon niyang nagpadara siya nin mamahalo na regalo, arog kan alahas, cellphone, kwarta, siniba pang mahalagang gamit. Pagkatapos nagkapirang aldaon, makakareceive ang biktima nin apod o mensahe hali sa taong nagsagin-sagin na empleyado kan Bureau of Customs. Sasabihan kay ni na naka-hold ang package asin kay parang magbayad din buwis. Processing fee asin iba pang bayadan bago ini maitao. Pero maging garito to ang sendang panluloko, nagagamit ang scammer nin faking resibo, shipping documents, tracking records asin ang faking website. Minsan nagpapadara pa sindanin mga pig-edit na retrato kan regalo o package. Sa BOC, sigon sa inda, dahil empleyado official ang ahensya naghagad din bayad sa personal na bank account, e-wallet o money remittance. Kung kaya maghagad nin siring na paaginin pagbayad, dako lang posibilidad na inisarong scam. Inabisuhan kan BOC ang publiko na maging maingat sa pagipagmidbidan sa mga tawong namidbidan sa na-online. Sigon kay BOC Commissioner Ariel Nepomuceno na naging empleyado o daing empleyado o opisyal kan BOC ang otorisadong magbayad o magresibinin mga bayad sa pagikan personal na bank account kay ni e-wallet o mga serbisyo sa pagpapadara nin package. Ididetalye ni National Bureau of Investigation o NBI Director Melvin Matibag sa impeachment court ang resulta kan sa indang investigasyon. May kinaraman sa pigsasabing assassin na kinontrata ni Vice Presidente Sara Duterte para gadanon sina Presidente Bongbong Marcos, Primera Dama Lisa Araneta Marcos, asin dating House Speaker Martin Ferdinand Romualdez kapag may mangyaring maraot sa iya. Ini ang napag-araman kay prosecution team, legal spokesman, Attorney Benjamin Tolosa. Manungod sa nakatalaan na paghampang ni Matibag sa impeachment court sa Martes, Hulyo 21. Sa pagpapadagos kan pagdangog kay Duterte. Sigon kay Tolosa, nagkaparang beses na hinapot kan panduang witness kan prosecution team na si Attorney Jeremy Lotok kun o kan nakaaging simana may kinaaraman sa assassin na kinontrata ni Duterte para ganat o gadanon sina Marcos kapag may mangyaring maraot sa iya, pero bako nang sakop kan Cybercrime Division ang nasabing investigasyon. Sinabi ni Tolosa na naestablisar na kan prosecution team na igwang nakahuron si Duterte na tawong magadan kina Marcos kapag may mangyaring maraot sa iya dahil inako mismo ini kan Vice Presidente sa iyang online press conference kan Nobyembre 23 taong 2024. Malinaw sigon kay Tolosa na igwang assassin asin daing malaog si Director Matibag para ipahayag kung ano ang investigasyon kan NBI may kinaaraman digdi. Mga tugang alas 7:27 nin pag-aaga.
Bareta ngunyan sa ibang nasyon, gadan ang duwang soldados kan US asin saro ang nawawara matapos ang ginibong pag-atake kan Iran sa Jordan. Sinabi kan US Central Command na ini ang primerong pagkakataon kung sa inagadan ang soldados ninda pon kan magsilbang gyera sa Iran kan Marso. Lugadan man nga 4 soldados kan Amerika asin sindangon niya nagpaparhay sa sarong ospital. Nangyarang insidente mantang pigdidepensa ninda ang pag-atake kang Iran gamit ang ballistic missile asin drone attacks. Dahil papigluwas kan US Central Command ang pangaran kan mga biktima bilang pagrespeto sa mga kapamilya kan biktima. Baretang sports, sa giraray na magtatambal sa tennis court sina Pinay tennis sensation Alex Yala as in US icon Venus Williams sa Mubadala DC Open nagigibuhon sa Washington DC. Kaibahan ang duwa sa star-studded na doubles lineup sa nasabing torneo kung saan kaibahan ninda ang 18 Grand Slam doubles as in mixed doubles champions sa ATP as in WTA Tours. Enot nang nagkaibahan ang duwa sa Bad Hamburg Open kanakaaging bulan kung saan ang gana sinda sa laban kina Alexandra Osborne as in Catherine Harrison sa first round. Alaga dinaog sinda sa quarterfinals nina Olivia Nichols as in Teresa Mihalikova. Nakatalaan na magpuon sa Mubadala DC Open sa maabot na Hulyo 25 sa Agosto 2. Mientras na nagpapadagos na Albay Intertown Governors Cup 2026 na ginibo sa Ligao City Gymnasium kasudmang hapon sa Gudbangi. Sa first game, ganaan malilipot Black Mamba kontra sa Rapu-Rapu Layag o Layag sa score na 93-84. Sa second game, pinamarangkal kan na Bagong Santo Domingo anma nito sa score na 93-78. Mantang third game, ganaan Libon Forward Eagles kontra sa Bakakay Karagumoy Weavers sa score na 106-101. Bareta ang mga tugang sa kamugtakan kang panahon. Aramon ta po ang report. Hali Pag-asa kasabay si Ariel Samodyo. Latest po ngunyan pong July 20, 2026. Tapos sa tuyang weather forecast, ngunyan na aldaw ni Lunes, nakaka-apekto ang southwest monsoon duman sa western sections kang Luzon as in Visayas. Sa kabikulan sa maghapon dahil man sa mga localized thunderstorms, posible man ang mga pulong pagkuran o pagkikilat pagdaguldo lalo na sa hapon o sa banggi. Maluya hanggang sa katamtaman na doros na halis sa timog sulnupan hanggang sa sulnupan na mga matian na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alon kan kadagatan. Ang tinatang agwat kang temperatura ngunyan na maghapon 26 hanggang 34 antas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 5:27 ngunyan nilaga, masulno pa siya alas 6:15 nin hapon. Alipuridi sa DOST Pag-asa, Ariel Samudyo. Mga tugang iyan po detalyes kan mga bareta ngunyan pong aldaw ni Lunes sa DCGB Bareta alas 7. Kasabay niya ito ang surat kan Bareta, Pinanginutan News Director Mardy Lacruz, Jenny Balyaran at si Nicole Ann Gloriani, Siringman. Ang report kan Megaforce Patrol. Kami po sa inyong naging tagapagbareta. Ako po si Henry M. Ako man po si Jasmine Baloloy. Bareta alas 7 po o kaya anhapot sa DCGB. Masunod na. Pagkalipas lang kan mga patalastas. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. Anhapon, masunod na. Pagkalipas lang kaini. Tuhod, siko, baywa, aray! Paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Branded computer ba ang hanap mo dito sa Bicol? Asus na ang sagot dyan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair. Available